יום חמישי פרשת תצוה, ט' אדר תשפ"ג, סוף די מגילה שטייט אז אידישע קינדער האבן מקבל געווען די תורה נאכאמאל קיימו וקיבלו, און די גמרא ברענגט אין שבת פ"ח אז די מדריגה פון קבלת התורה וואס איז געשען צוליב די נס פון פורים איז געווען א העכערע מדריגה ווי די מדריגה פון קבלת התורה ביי בארג סיני. די גמרא דארטן ברענגט ויתיצבו בתחתית ההר, אמר רב אבדימי בר חמא בר חסא מלמד שכפה הקדוש ברוך הוא עליהם את ההר כגיגית, בשעת קבלת התורה וואס איז געווען אין יתרו ביי בארג סיני האט מען געדארפט אנקומען צו כופה זיין די אידן, אם אתם מקבלים התורה מוטב ואם לאו שם תהא קבורתכם. האט רבא געזאגט, אמר רבא אף על פי כן הדור קבלוה, מען האט עס נאכאמאל גענומען בימי אחשורוש, און דעמאלטס דכתיב קיימו וקיבלו היהודים, קיימו שקיבלו, קיימו מה שקיבלו כבר, און רש"י ברענגט אז זיי האבן עס נאכאמאל מקבל געווען מיט א נייע מדריגה, און די מדריגה איז געווען מאהבה, מאהבת הנס שנעשה להם, זיי האבן באקומען אזא אהבה צו די רבונו של עולם אז עס האט זיי צוגעברענגט אז זיי זאלן מקבל זיין די תורה נאכאמאל, און דארט איז געווען אן דעם וואס איז געווען בכפייה, ווי די גמרא דארטן רעדט אויס אז א קבלה וואס א מענטש האט געמאכט ווייל ער האט נישט געהאט קיין ברירה, האט ער אזא טענה בדין, ווען מען קומט אים פאדערן פארוואס האסטו נישט מקיים געווען, זאגט דער מענטש, איך האב נישט באמת געמיינט צו מקבל זיין, איך האב נישט געהאט קיין ברירה האב איך מקבל געווען. אבער א קבלה וואס א מענטש מאכט מאהבה, איז א אמת'ע קבלה, ער האט עס געמיינט מיט'ן גאנצן הארץ, דעמאלטס איז דאס א ריכטיגע שלימות'דיגע קבלת קבלה, און דעמאלטס טאקע איז ער מחייב אויף אסאך שטערקערע אופן אויך. בדרך כלל זענען מיר צוגעוואוינט צו שפירן און טראכטן אז די מעלה פון א מענטש וואס ער איז מקבל באהבה איבער דעם מענטש וואס איז מקבל מיראה איז פשוט אז ער האט עס געמיינט מער ערנסט בשעת מעשה, ער האט מקבל געווען האט ער באמת געוואלט מקבל זיין און מסכים געווען צו מקבל זיין. אבער לאמיר רעדן א מינוט וואס פאסירט א יאר שפעטער, וואס פאסירט נאכדעם בשעת וואס ס'האט זיך שוין געענדיגט יענע קבלה, און יעצט איז די שאלה וויפיל כוחות האט באמת דער מענטש זיך צו זיך צו מתגבר זיין אויף די יצר הרע'ס, עס קומט א נייער מצב האט א שווערע נסיון, שווערע נסיון אין סור מרע, אין אלע סארטן זאכן האט א שווערע נסיון, איז מ'וועט פרעגן א שאלה וויפיל כוחות האט דער מענטש זיך צו לוחם זיין, מען דארף דאך האבן אסאך כוחות צו לוחם זיין, אוודאי געטליכע כוחות וואס דער רבונו של עולם גיט, וואס דער אייבערשטער איז מסייע. דא איז אבער דא א מורא'דיגע נקודה, א מענטש וואס ער האט אהבה צו דער אייבערשטער, די אהבה וואס ער האט צו דער רבונו של עולם, נישט נאר ס'מאכט אז ער וויל מקיים זיין אזוי שטארק, נאר ס'גיט אים בחוש, במציאות, כח, אז ווען ער שטייט אין א נסיון, יא טון און נישט טון, איז די אהבה גיט אים די כוחות אז ער זאל קענען מקיים זיין, ער זאל קענען אויספירן. אזוי זעט מען זייער אסאך מאל, איינע פון די גאר אפענע דוגמאות צו דעם איז אין די סוגיא פון חינוך, ווען עלטערן ווייזן ארויס זייער אהבה צו זייערע קינדער אויף א אמת'ע טיפע אופן, באופן וואס איז ריכטיג געבויט, ווייסט מען און מען זעט אז ס'העלפט זייער שטארק ארויס דער קינד ווען ער האט נסיונות, ער האט א טיפע קשר מיט די עלטערן, דאס העלפט ארויס פון נסיונות במציאות. אוודאי ס'דא אלע סארטן מצבים, און אבער העלפן העלפט עס זיכער. לאמיר זאגן אזוי, מען קען נישט צושטעלן איינע צו די צווייטע, אבער ס'איז ברור כשמש וואס מען זעט בחוש, אז ווען ס'איז נישט דא דער זאך בכלל, איז די מצב ערגער ווי ווען ס'איז דא. ווען ס'איז דא אהבה פון די טאטע צו דער קינד, איז דעמאלטס ס'היט דעם קינד און ס'גיט אים כוחות אז ער זאל זיך קענען מנצח זיין זיינע שוועריקייטן אין די מלחמה וואס ער האט. און אין אלע דרגות איז דאס געזאגט געווארן. עס האט אין זיך אויך זייער א טיפע נקודה, אזוי מיר האבן געזען פאר ראש השנה האבן מיר געזען דער שם משמואל פרשת כי תצא, דארטן שטייט אז אויב די עלטערן האבן נישט קיין קשר מיט די קינדער, איז דעמאלטס ווערן די קינדער נתנתק פון שורש, און דאס מאכט אז מען זאל ווערן סורר ומורה. דאס הייסט אז די אהבה וואס איז דא, דאס איז מקשר דעם דעם נשמה במציאות, אז צוליב דעם איז ער מחובר צו אברהם יצחק ויעקב, און דאס גיט כוחות אז ס'זאל נישט זיין קיין סורר ומורה, ער זאל נישט אוועק גיין. אבער מען דארף נישט אנקומען, מען דארף אנקומען ווייל ס'איז אמת'ע תורה, אבער מען מיינט צו זאגן אפילו איינער וואס ווייסט נישט קיין שם משמואל, איז דאס בחוש אז ווען ס'איז דא א טיפע אהבה, די אהבה איז ממלא את הלב. די אהבה גיט פאר דעם נפש, גיט פאר דעם מענטש שטארקע כוחות, עס גיט כוחות, און די כוחות וואס דער מענטש האט איז למעשה כלי נשק קעגן אלע עניינים פון סטרא אחרא. ס'איז האט האט פשוט מער כוחות. אזוי ווי מ'וואלט אפגעוואגן א מענטשן און מ'וואלט געזאגט וויפיל שרירים, מוסלס, יא, ווי שטארק איז ער? אין מציאות ווי שטארק איז ער? כאילו מ'קען עס מעסטן. א מענטש וואס ער האט אהבה ביי אים אין הארץ, מענטש, ער ווייסט אז מענטשן האבן אים ליב, ער האט ליב א צווייטע, ער איז מחובר צו אידישע קינדער, צו זיינע עלטערן, דאס גיט פאר א מענטשן כח, און דער כח העלפט אים אז ער זאל קענען במציאות זיך לוחם זיין. האבן געזען די ישמח ישראל און נאך צדיקים ברענגען לתאווה יבקש נפרד, דער פסוק זאגט, ס'איז א פסוק, אז א מענטש וואס איז פירוד לבבות פון אנדערע אידן, פון וואס דאס איז, איז אזא סארט מענטש האט נישט גענוג כוחות זיך צו לוחם זיין מיט תאוות, ס'גייט איינער צוזאמען מיט די צווייטע. א מענטש וואס האט אהבת ישראל, ער איז באמת אויף א טיפע אמת'ע אופן, ס'גיט, ס'איז ממלא דעם נפש מיט כח, אז אז ווען ער האט א מלחמה איז ער שטארק, ער האט פשוט במציאות מער כוחות. ביי די סיפור פון אחשורוש, ביי די נס וואס דער רבונו של עולם האט געמאכט מיט זיי, איז דא א מורא'דיגע נקודה, זיי האבן דערהערט וויפיל דער רבונו של עולם האט זיי ליב, האבן זיי געשפירט מער ווי זיי האבן אלעמאל געשפירט, דא האבן זיי עפעס געשפירט עפעס מער, שוין זעהן די ספרים זאגן פארוואס דא איז געווען מער ווי אנדערע ניסים, אבער במציאות האבן זיי געשפירט עפעס מער ווי אלע אנדערע מאל, און מ'איז מדייק די ווארט געשפירט. מיר זענען זייער צוגעוואוינט צו איבערזאגן וואס עס שטייט אין די ספרים נאכאמאל און נאכאמאל, די נס, די טבע, בתוך הטבע, די אלע זאכן, און אסאך מאל זאגט מען עס מיט א לשון זיי האבן דערהערט, אבער עס איז דא עפעס מער ווי דערהערן, ווייל דאס איז באמת די טיפסטע דרגה פון דערהערן איז אז מען באמת מען איז דאס מרגיש. דער הארץ איז דאס באמת מרגיש, ממש אז כאילו אזוי ווי ווען מען רירט אן עפעס איז מען מרגיש יענע זאך צו ס'איז קאלט אדער ס'איז הייס, מען קען עס בודק זיין אין די וועג ווי אזוי די לופט ווי די בלוט לויפט ביי די מענטשן, ווי אזוי די הארץ קלאפט, א מענטש האט א כח צו מרגיש זיין עפעס, ממש בחוש ער קען עס מרגיש זיין. אהבה קען מען שפירן, מען קען וויסן פון דעם, מען קען וויסן פון דעם אלס א ווייטע זאך, מען קען עס גלייבן, און ס'איז דא עס שפירן. ווען א מענטש איז מרגיש אהבה, דעמאלס גייט ער אריין אין א אנדערע דרגה, ס'איז ממלא זיין נפש דעמאלס, און דעמאלס היט עס אים צוריק, ס'היט אים, ס'היט אים זייער זייער שטארק מן החטא, וויבאלד אז ער, ס'פאדערט נישט דעם חטא. חטא איז די פשט איז ולא תתורו, פשט איז אז ער זוכט, אז ער זוכט נאכדעם דארף ער זאגן איך האב יא, איך האב זיך יא מתגבר געווען, איך האב זיך נישט מתגבר געווען, איך האב יא יראת שמים, איך האב נישט יראת שמים, ווען א מענטש האט א אהבה וואס ער שפירט, דעמאלס זוכט ער נישט, און אויב ס'קומט עפעס פון אינדרויסן, פארוואס זאל עס אים אינטערעסירן, און דאס איז סיי לגבי לבבכם און סיי לגבי עיניכם, עבודה זרה איז די זעלבע זאך, די מינות, שאני מינות דמשכה די זעלבע זאך, ס'איז מושך, שטייט ולא תתורו אויף דעם אויך, און ווען מען רעדט וועגן עבודה זרה רעדט מען אלע מצבים וואס א מענטש וויל זיין אויפגערעגט, ס'ציט אים אז ער זאל יעצט בלאזן, ווייל יענער האט אים כך וכך געטון, ער ווייסט אז מען דארף זיך מחזק זיין מיט השגחה פרטית מדוקדקת, יא אבער ס'ציט, וואס וואס ווילסטו? איך האב געמיינט אז דו גלייבסט. יא איך גלייב אבער איך וויל נאר זאגן יענער איז א אוממענטש. ס'ציט זייער שטארק, און ווען א מענטש איז נתמלא פון די אהבה, דער רבונו של עולם האט מיר ליב, איך האב דאך געזען איין סעקונדע צוריק, אפן אפן, ווי דער רבונו של עולם האט מיר ליב, ס'ציט אים נישט. ס'ציט נישט דעם מענטשן דעם עבודה זרה. אלע, איך רעד אלע אביזרייהו דעבודה זרה, אלע אביזרייהו דגילוי עריות, ווען א מענטש איז נתמלא פון דעם אהבה וואס דער רבונו של עולם האט אים ליב, איז ס'גיט אים די כוחות למעשה ולא תתורו. און דאס איז א רמז אויף אלע עניינים, ווייל עבודה זרה מיט גילוי עריות רעדט מען וועגן די חמורות וואס די זאכן למעשה קומט ארויס פון דעם, אלע געלט זאכן וואס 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 מען גנב'עט און וואס איז דאך סוף כל סוף אנגעהאנגען אין עבודה זרה, דער רבונו של עולם וועט מיר נישט העלפן, דער רבונו של עולם וועט אים יא העלפן, איך ווייס, צדיקים מיר זענען מ'איז געפארן, די באוואוסטע מעשה, בארדיטשובער געפארן צום מגיד, וואס האסטו געזען ביי די מגיד האט מען אים געפרעגט. אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, איי די דינסט ווייסט אויך, די שפחה ווייסט אויך צו זאגן, זי ווייס, זי זאגט איך ווייס, דאס איז די לשון דארטן, אדער קען מען עס זאגן לענינינו, זי זאגט אז זי ווייס, איך שפיר, איך ווייס, ס'איז דעת, דעת הפשט איז אז ס'נעמט איבער די מענטשן דער ידיעה אויף א דרגה אז ס'איז ממלא זיין נפש, און ער האט נישט קיין אנדערע צרכים יעצט. דער נקודה איז א שטארקע שטארקע נקודה ווען מ'רעדט וועגן קבלת התורה מאהבה. ס'איז געשען עפעס ביי די מעשה פון אחשורוש מיט די, עפעס איז געשען, דאס הייסט צו זיי איז עפעס געשען, נישט ס'איז געשען א נס פון אינדרויסן און זיי האבן עס געזען. אסאך מאל קען מען זען ביי א, ס'איז זייער, ס'איז זייער מצוי, ווען מען וויל משכנע זיין א מענטשן עפעס, מען רעדט מיט אים און מען רעדט מיט אים און מען איז אים משכנע, און די אנדערע האט גערעדט און ער וויל נישט, וויל איך נישט, בסדר. אדער אמאל איז דא וואס מען וויל מחנך זיין א מענטש, איך ווייס, לאמיר זאגן א בחור, לצורך המשל, עס איז נישט גוט פאר דיר דאס, עס איז נישט גוט פאר דיר דאס, ס'גייט נישט אריין. ס'איז דא א מין אויסדרוק וואס מען זאגט אויף אידיש אדער אויף ענגליש אדער אויף אנדערע שפראכן, עס איז דא אזא קליק, אה, עפעס איז געשען. איך האב געזען ווען ס'איז געשען, מען זעט אמאל ביי די אויגן, מען האט אויסגעגעבן געלט און מען האט אים געשיקט צו מומחים צו רעדן. ס'איז געווען יענעס פינטל, איך ווייס נישט וואס דאס איז געווען, צו ס'איז געווען עפעס איין שווערקייט וואס ער איז דורך וואס האט אים געעפנט מער זיין לב, צו ס'איז געווען עפעס א ווארט וואס דער זאך האט אנגערירט א פלאץ אין זיין קאפ וואס קיינער האט נאכנישט אנגערירט דעם פלאץ, בום! ער האט געכאפט. פארטיג. ער האט געכאפט דער זאך, יעצט איז שוין יעצט איז שוין א אנדערע מעשה. ס'האט זיך ס'האט זיך ס'איז נשתנה געווארן די מציאות. קבלת התורה מאהבה, קיימו וקיבלו מיינט אז וואס איז ווען זיי האבן דערהערט וואס איז געשען, און נישט נאר זיי האבן דערהערט עפעס, און זיי האבן מחליט געווען זיי ווילן מאכן א קבלה טובה, ווייל זיי זענען געווארן שטארק נתלהב. ניין, ס'איז אסאך טיפער ווי דעם. עפעס איז געשען צו זיי, עד כדי כך, א זאך וואס איז נישט געשען צו זיי ביי קבלת התורה, ס'איז א פחד, אבער אזוי זאגט די גמרא, דאס איז שוין אן הסברים. אייבערשטער האט געעפנט ארובות השמים און די מפרשים פרעגן עס. ס'איז געווען קולות וברקים, ס'איז געווען אתה נגלית בענן כבודך, ס'איז געווען אזא מין איבערקערעניש, און ס'איז נישט געשען דאס וואס איז געשען צו זיי דארט, ס'איז נישט געקליקט, ס'איז נישט געשען צו דעם הארץ וואס איז געשען ביי די ביי די קיימו וקיבלו, און ווען ס'פאסירט דער זאך, איז א מענטש איז א אנדערע מענטש, ער האט כוחות זיך צו קריגן, נישט נאר מסכים צו מקבל זיין, נאר לאמיר זאגן אויף דעם נוסח. ווען א מענטש איז מקבל און ער האט נישט קיין דעקונג צו דעם באמת, עס איז נישט געדעקט, ער זאגט, איז דעמאלטס די פשט איז נישט נאר, אזוי זאגט די גמרא, עס איז נישט נאר אז עס איז דא א פראבלעם אפשר וועט ער נישט האבן די כוחות שפעטער, נאר אויב אויב ער גייט טאקע נישט האבן די כוחות שפעטער זיך צו קריגן, איז באמת אין די קבלה, עס איז נישט די זעלבע קבלה, ווייל עס איז אן א כיסוי די זאך וואס ער זאגט. עס איז פשט אזוי, מען נעמט זיך אונטער ביי, כ'ווייס, ס'איז דא עפעס א מגבית, מענטשן נעמען זיך אונטער, ס'איז דא א לחץ, דער יענער, מ'רופט אויס זיין נאמען הויך, נו נו, שוין, ער זאגט יא. דער יא, די פשט איז אזוי, ס'ווענדט זיך, אויב ער האט טאקע די געלט און ביים סוף האט ער געזאגט יא, ער האט דאס, אז ער האט די געלט און ער זאגט יא, און ער איז א איש אמת מיט אלעס, כולי האי ואולי, לאמיר האפן, אבער לאמיר זאגן דער מענטש, סיי ער איז געווען אין א מצב וואס מ'האט אים כופה געווען, אביסל, אבער מער ווי דעם, ער האט נישט קיין מציאות צו עס קענען דעקן. איז ער גייט נישט אריין אין די משל, יא, דער אייבערשטער וועט אים העלפן ווייל ער איז א בא ליטהר, מען דארף זיך ערשט אונטערנעמען. כ'מיין נישט דעם חלק פון דעם משל, כ'מיין די נקודה אז ווען א מענטש איז בכפייה איז נישט נאר די פשט אז זיין קבלה איז ווייניגער, נאר ס'איז אויב די קבלה איז ווייניגער איז די פשט אז זיינע כוחות זענען ווייניגער. און אויב זיין כוחות זענען ווייניגער, ער האט געזאגט, אבער ער האט, דו האסט געוואוסט און ער האט געוואוסט און אלע האבן געוואוסט אז נכון לעכשיו, אין די מצב וואס דאס איז, גייט ער עס נישט קענען באווייזן. ס'איז דא מענטשן וואס די זאך זאגן זיי, יא יא אוודאי, איך וועל עס טון. ער האט נישט געמאכט קיין חשבון, ער האט זיך אונטערגענומען טויזנט מיליאן זאכן וואס ער גייט טון מארגן, ס'שטימט, ס'גייט נישט אריין אזויפיל זאכן, נישט נאר אין 24 שעה, ס'גייט נישט אריין אין 72 שעה. פארוואס האט ער געזאגט? ער האט געזאגט! ער האט נישט געהאט די מציאות ער זאל עס קענען באווייזן, ס'איז נישט גערעדט בכלל. אבער ווען א מענטש האט במציאות די כוחות און ער איז זיך מקבל ווען ער ווייסט אז ער האט די כוחות אויף דעם, דאס איז דאס איז אן אנדערע מין זאך. ס'איז א אנדערע מין זאך וואס איז געשען צו די נפש. יעצט, דאס איז א גרויסע סוד וואס איז אויף א גאנץ יאר. ערשטנס אין ברכות קרישמע. כפשוטו אין ברכות קרישמע. ברכות קרישמע איז ס'איז א מין פשטות. און זייער אסאך צדיקים ברענגען עס אלס טייטש, אבער ס'איז ממש פירוש המילות. קרישמע איז קבלת עול מלכות שמים. אמת'ע קבלת עול מלכות שמים, יעדער איד, יעדן טאג, אז נישט דערהערט ער נישט וואס קרישמע איז. דארף מען זיך אויפשאקלען צו פארשטיין די מציאות פון קרישמע. ס'איז נישט קיין שפיל, ס'איז נישט קיין סגולה, ס'איז נישט קיין מ'קען עס מאכן אויף אנדערע אופנים, ס'איז קבלת עול מלכות שמים. דער מענטש איז ערנסט ביי דערביי אז ער פארשטייט וואס ס'מיינט און ער וויל. ער ווייסט אז ער האט נסיונות, אז ער ווייסט אז ס'קען זיין. אז דא וועט פאסירן א אונס, דא וועט זיין א זאך און דא וועט נישט, אבער ער מיינט דאס מיטן גאנצן הארץ צו מקבל זיין עול מלכות שמים, אויף אלעס וואס עס שטייט, אלע תרי"ג מצוות. יעצט, א מענטש קומט צו קריאת שמע און ער קען זיינע שווערקייטן, ער ווייסט פון זיינע חסרונות, און און וואס ביסטו מקבל? דו האסט נעכטן מקבל געווען, האסט מארגן מקבל זיין, היינט ביינאכט מקבל זיין. דו האסט די כוחות אויף דעם? דו האלטסט ביי די ביי ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם צו נישט? דו שטייסט, ס'מיינט אז ס'איז אזא מין קבלה אז פון איינמאל קריאת שמע איז געענדיגט, געענדיגט מיט די אלע מעשות. דו מיינסט עס אדער דו מיינסט עס נישט, ס'איז נישט קיין שום קבלת עול. וואס איז בדרך כלל די תשובה? דער מענטש וויל באמת, ער איז א ערליכער איד, ער האט א נשמה, וואס זאל ער טון, ער האט אויך נסיונות. אמאל געווינט ער, נישט אלעמאל פאלט ער דורך, אמאל פאלט ער דורך, וואס זאל ער טון, ער שפירט אסאך מאל ווען ער איז דורכגעפאלן, ער שפירט אז ער האט נישט געהאט קיין בחירה. כ'ווייס נישט, אפשר איך האב יא, איך זאג דיר, כ'ווייס נישט וואס איז געשען. האבן חזל מתקן געווען א כח פאר דעם, פשט אזוי, דו קענסט טאקע נישט מקבל זיין עול מלכות שמים אן אהבה רבה פאר דעם, קענסט טאקע נישט, פארוואס? ווייל דו קומסט אן כוחות, איז וואס א מין קבלה איז דאס אויב דו ווייסט לכתחילה דו האסט נישט די כוחות? ווען א מענטש זאגט און איז זיך מתבונן אין דעם אהבה רבה אהבתנו ה' אלוקינו, חמלה גדולה בעושי חמלת עלינו, וואס דאס מיינט אזעלכע סארטן דיבורים, און אז דער רבונו של עולם איז דוהם צו און א בוחר בעמו ישראל באהבה, דאס גיט די כוחות פאר דעם מענטשן אז ער זאל קענען מקבל זיין, ווייל נישט קענסטו נישט מקבל זיין, ס'הייסט נישט קיין קבלה. א מענטש ווערט נתמלא פון יענעם הרגש, נישט נאר ער ווייסט פון דעם, ער האט עס נעכטן געזאגט. אזא זאך דארף מען א גאנצע צייט חזר'ן, נישט נאר ווייל מען דארף געדענקען די ידיעה ווייל אנישט וועט מען עס פארגעסן, דו דארפסט עס מרגיש זיין, מען דארף עס מרגיש זיין, ווען דו ביסט עס מרגיש איז די קבלה א קבלה, אז די קבלה איז א קבלה וועט עס דיר דינען, וועט עס דיר באגלייטן, וועט עס דיר געבן די כוחות. אזוי שטייט, ישמח ישראל נאך אסאך צדיקים, אז מען האט אוועקגעשטעלט דאס פאר דעם, ווייל א מענטש קען נישט מקבל זיין עול, חוץ אויב ער פאר דעם וועט עס מרגיש זיין. ס'זאגט זיך זייער געשמאק מיט די גמרא כתובות ל"ג לגבי התראה דארף זיין תוך כדי דיבור, די גמרא זאגט אז מ'איז מתרה דארף מען עס זאגן תוך כדי דיבור, זאלסט וויסן אויב דו גייסט עובר זיין די עבירה וועסטו געהארגעט ווערן, די און די מיתה, און יענער דארף עס הערן תוך כדי דיבור און עובר זיין זאגן אף על פי כן ער איז עובר, אויב מ'האט עס געזאגט און ס'האט גענומען מער ווי תוך כדי דיבור, ס'איז שוין נישט. ס'איז שוין נישט קיין תוך כדי דיבור, זאגט די גמרא פארוואס? דילמא אישתלי, אפשר וועט ער פארגעסן. מפרשים זאגן וואס איז פארגעסן? ער האט פארגעסן ווייל האט עס אים געזאגט א האלבע מינוט צוריק און נישט תוך כדי דיבור, נישט נישט פיר סעקונדעס, דריי סעקונדעס. איז איינער פון די מפרשים ברענגט דארטן פון די אחרונים אז די פשט איז אז אוודאי געדענקט ער אז יענער האט אים מתרה געווען, אבער ס'איז דא א מין הרגש, ס'איז דא א מין געפיל וואס א מענטש האט תיכף ומיד ווען ער הערט עפעס, נאכדעם ווערט עס אפגעשטילט. ס'ווערט אפגעשטילט. די פראבלעם איז אז אויב ס'נעמט, אויב ס'איז מער ווי תוך כדי דיבור, איז דער רגש איז נישט די זעלבע. ס'איז נישט די זעלבע. ער ווייסט, אבער ווייסן איז נישט גענוג. שאלה איז וויפיל שפירט ער עס. און די חזל האבן אפגעשאצט אז אזוי אזוי שנעל און אזוי גרינג איז דאס אז ס'זאל אפגעקילט ווערן, אז אויב ס'איז לאחר תוך כדי דיבור, ס'איז נישט דער התראה וואס די תורה האט געזאגט, ער האט עס נישט געשפירט, ער האט געוואוסט, זעט, מ'קען זיך ארויסדרייען, מ'וועט זיך שוין עצה געבן. אזוי שפירט א מענטש נישט בשעת מעשה וואס ער הערט א זאך. מיר דארפן זאגן א בוחר בעמו ישראל באהבה תוך כדי דיבור פון שמע ישראל. און איז דאך א מחלוקת אין הלכה וועגן דעם ענין פון ענטפערן אמן. אויב מען ענטפערט נישט אמן זאגט מען דאך עס טאקע תוך כדי דיבור, און אז מען זאגט יא אמן איז דאך די אמן תוך כדי דיבור, און די אמן איז מאמת דעם הבוחר בעמו ישראל באהבה. ווען ווען ער איז זיך מתבונן אין די אין די אהבה איז ער שפירט שטארק, און נישט נאר שטארק, נאר ס'גיט פאר דעם נפש אלעס וואס וואס לבבכם מיט עיניכם וויל אים איינרעדן אז ער קען עס באקומען מבחוץ, וואס זוכט ער? וואס זוכסטו? וואס גייט דיר עס געבן? דער איז דאס, ער שפירט אז ס'איז, ס'גיט אים א תענוג מסוים, ס'גיט אים עפעס א, ס'איז ממלא זיין נפש בצורה מסוימת, ווען א מענטש איז נתמלא דארף ער נישט. איז הבוחר בעמו ישראל באהבה איז איז קומט מיט התבוננות, האבן חזל אוועקגעשטעלט. שווער צו האבן א שלימות'דיגע קריאת שמע, פשוט איך דארף די קבלת עול מלכות שמים, ס'איז נישט כאילו מ'דארף עפעס א זייטיגע זאך, מ'דארף עפעס אנדערע זאכן, מ'דארף דאס, און דער קבלת עול, ס'ווערט נישט אזוי, ס'ווערט נישט. מענטשן זענען אמאל צוגעוואוינט צו הערן אזא מין שפראך, ווען מ'זעט א מענטש וואס נעבעך ער ווערט נכשל אין זאכן, און ער, זיין גוף שלעפט אים, און ער ווייסט נעבעך וואו ער האלט, אזוי נידריג, און אמאל אז ס'קומט אזא מין שיחה, אזא מין שפראך אז מ'רעדט, זאגט ער וואס? דו ווייסט דאך, א גוף איז א גוף, א מענטש איז א מענטש, עס איז זיך איין, אמאל איז בעסער, אמאל איז ווייניגער. דאס איז די מצב, וואס ווילסט זיך קריגן מיט די מציאות? עפעס אזא מין אזא מין שפראך. יעצט די זיך קריגן מיט די מציאות האט אין זיך צוויי טעותים. די ערשטע טעות איז כפשוטו, וויבאלד אז קיינער קריגט זיך נישט מיט קיין שום מציאות, ווייל אויב א מענטש ווערט נתמלא מיט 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 די תורה, מיט אהבה צו די רבונו של עולם און ער איז זיך מתבונן די רבונו של עולם האט אים ליב, די זאכן האט ער די זעלבע מציאות. דו ביסט נעבעך דעם דורכפאל, נעבעך דו האסט אזא ווייטאג אז דו האסט נישט גארנישט, אבער ס'איז א ס'איז א סדר העולם אז ס'איז אזוי. ס'איז א סדר העולם אז א מענטש וואס איז נתמלא דעם דעם נפש מיט וואס ס'דארף זיין, איז דער מענטש דארף נישט, ער דארף נישט זוכן מיט אזעלכע סארטן זאכן. דאס איז דאס איז ערשטנס. אבער צווייטנס, און דער צווייטנס איז נישט אינגאנצן, ס'איז בעצם א פירוש אויף די פריערדיגע, אבער ס'איז פון א אנדערע זייט. חזל האבן אונז געזאגט אז ס'איז דא א סוד אין די בריאה, די סוד הייסט אהבה מקלקלת את השורה. ס'איז א סוד. לאמיר זאגן ס'איז דא א שורה, א סדר, מ'דארף ווארטן. אהבה איז מקלקל די גאנצע סדר פון זאכן. חזל נוצן עס כמה פעמים צו מסביר זיין זאכן אין די תורה ווי אזוי ס'האט פאסירט. ס'איז געדארפט גיין אויף דעם וועג אבער אהבה מקלקלת. בארג סיני איז א דוגמא צו דעם. ביום הזה באו מדבר סיני. איין מינוט, מ'דארף רעדן. ויסעו מרפידים. ס'איז דא א גאנצע סדר. וואס האסטו געשפרונגען צו זאגן ביום הזה? זאגט דער אור החיים הקדוש. נישט געקענט איינהאלטן פון זאגן. ס'איז דא א סדר, אבער די אהבה איז שטערקער, די אהבה איז פורץ די אלע גדרים, און ס'איז שטערקער, ס'איז זייער א שטארקע כח, ס'איז דא א בחינה אזוי ווי פון ווארצלען, שורשים, ס'איז א מענטש האט געלייגט א מלט, צעמענט, ער האט געמאכט א ערד, ער האט געמאכט שטארק שטארק באלאטעס מיט אלעס, שורשים איז שטערקער ווי דעם, ווענדט זיך פון וועלכע ביימער, אבער פון למשל תאנים ביימער מיט אזוי. ס'הייבט אויף אזוי ווי גארנישט, ס'הייבט עס אויף, ס'איז שטערקער, שרשים איז זייער שטארק, אהבה איז די שורש פון א מענטש, ווען א מענטש, און פאר דעם ציט עס מענטשן, ס'רודערט מענטשן, אפילו סתם א מענטש וואס האט געהאט עפעס א נאנטע חבר און יענער יענער רעדט נישט יענער רעדט נישט מיט אים, מיט אהין אהער, ער געדענקט דאס גוט יעדן טאג אפאר מאל. אהבה איז זייער טיף, ס'איז שרשים, שרשים אין דעם נפש פון דעם מענטשן. ווען א מענטש נוצט זיין שייכות צו די רבונו של עולם אין אזעלכע פלעצער, אז ער ער האט מרגיש געווען די רבונו של עולם, ער זעט די רבונו של עולם, דאס איז מקלקלת וועלכע שורה יענער מענטש רעדט, אז וואס הייסט, ס'איז דא א סדר, די נפש האט צרכים, יא יא, ס'איז סאך שטערקער, אזוי איז די סדר הדברים, ווען א מענטש איז מרגיש די אהבה, איז ווען א מענטש איז מרגיש די אהבה, איז דעמאלטס איז ער גוט, דעמאלטס איז די מצב איז בסדר גמור מיט די מענטשן, און פאר דעם האט אונז דער רבונו של עולם געהייסן אז מיר זאלן אים ליב האבן, פאר דעם איז דא א קבלת עול האט אין זיך, דו ווייסט וואס איז די גרעסטע קבלת עול? ואהבת את ה' אלוקיך. ווייל אויב דאס זיין וואו ס'איז נישט די מסירת נפש איז שוין א תוצאה במידה מסוימת, אבער מען זאגט דיר מאך זיכער אז די אהבה איז נישט נפגם, מאך זיכער אז דו אז דו ביסט דיין מח איז אפען צו דעם, פשט איז זאלסט זיכער מאכן אז דו דו געדענקסט עס און דו שפירסט עס, ווייל ווי לאנג דו וועסט עס שפירן וועסטו זיין אפגעהיטן. איז פאר דעם ביסטו מחויב צו טון זאכן אז דו זאלסט מעורר זיין יענע אהבה. און דא זאגט עס אונז זייער א פשוט'ע זאך, א מורא'דיגע פשוט'ע זאך, אבער אויך זייער צו די יום טוב פון פורים. מיר ווייסן אז ס'איז דא א חיוב אויף יעדער איד צו דאנקען די רבונו של עולם. עס איז וואו מען גייט, וואו מען שטייט, אין דאווענען איז אזוי, לויט א חלק פוסקים איז מודים איז מעכב אין כוונה, חוץ פון משבח זיין דארף א מענטש פשוט אפדאנקען, אין הלכה, יעדער זאך איז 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 א מענטש דאנקט, שבת איז געבויט אויף דאנקען, דער איד איז געבויט, זו לא עשית פרא, אבער ער דאנקט, ס'איז דא אסאך חשבונות אין די דאנקען, אז דארף זיין א מכיר טוב, מכיר מיינט מען אז ער זאל מכיר זיין די טוב פון די רבונו של עולם, וכו' וכו'. ס'איז דא, מען זאל עס דערהערן ריכטיג, ס'איז דא די די בארדיטשוב די קדושת לוי אין פרשת בשלח, נישט אלעמאל כאפט מען ווי ווייט דאס גייט, די קדושת לוי, ס'איז א באוואוסטע שטיקל, ביי נורא תהילות עושה פלא, פרעגט דארטן די קדושת לוי אז וואס איז דאס די חילוק פאר די רבונו של עולם אז ס'איז געווען מעל דרך הטבע צו בתוך דרך הטבע, צו ס'איז שמן וידליק חומץ וידליק, ס'איז נישט מעלה ומוריד, ס'איז נישט שווערער פאר די רבונו של עולם, ס'איז בכלל נישט קיין חילוק פאר די רבונו של עולם אז ס'זאל זיין אויף די וועג ס'זאל זיין אויף די אנדערע וועג. און א מענטש דארף עס נאך דערהערן אויך, א מענטש איז מורא'דיג מחויב אז ער זאל כאפן אז ס'איז נישט קיין נפקא מינה, ווער עס כאפט אז עס איז נישט קיין שום נפקא מינה פאר די רבונו של עולם, צו ס'איז שמן וידליק צו ס'איז חומץ וידליק, איז די רבונו של עולם העלפט אים אז טאקע ביי אים ברענט די חומץ אזוי ווי שמן. כידוע, אזוי זאגט אונז די גמרא. איז אויב אזוי וואס איז די גרויסע מצב וואס מיר מאכן ווען ס'איז דא א נס? ס'איז דאך נישט קיין טירחא פאר די רבונו של עולם. זאגט די קדושת לוי אז די פשט איז, די פינטל פון דעם איז, אז אז די רבונו של עולם האט א סדר וויאזוי ער פירט די בריאה, און צוליב מיר האט די אייבערשטער געביטן. פאר מיר סתם ווייל איך האב עפעס געדארפט האבן. די התרגשות און די התפעלות פון דעם מענטש, העיקר שבזה הורה, ווייל אזוי האט דער אייבערשטער א הזדמנות, א אפשרות צו ווייזן שהוא אוהב ישראל. און דאס איז די גרויסע פלא. די פלא איז נישט דאס וואס איז נשתנה געווארן. און א מענטש קען זען א גאנצן טאג אזעלכע סארטן זאכן. לאמיר זאגן, ווי האט מיר יעצט א מענטש דערציילט, ווי האט מיר א מענטש דערציילט, יעצט איז געשען די פריערדיגע וואך די מעשה. איך קען די מענטש אליין, די מענטש דערציילט מיר אזוי, מיר ווייסן פון אור לשמים אז ווען א מענטש מאכט חתונה עפענט זיך א פענסטערל, עס קומט א שפע, זאגט מיר דער איד אז ער האט אלעמאל געוואוסט, ער זאגט ער ער איז א כלי קודש און און ער האט נישט צו חתונה מאכן, איז וואס טוט די רבונו של עולם, מיט וועלכע שליסל עפענט די אייבערשטער אויף אז ס'זאל זיך עפענען א פענסטערל, מענטשן ווייסן אז ער מאכט חתונה, ער קומט צו אין בית מדרש און ער גיבט אים א תמיכה, א אנדערע קרוב משפחה העלפט אים צו, ס'איז א, צו מ'וועט עס אנרופן המלואה הפתוחה הקדושה והרחבה, צו מתנת בשר ודם, לכאורה איז דאס, ס'קען זיין ס'ווענדט זיך אין די מדריגה פון די מחשבה וואס דאס איז, אבער ס'האט א צורה, ס'האט אזא סארט צורה. האט זיך אלעמאל געוואונדערט זאגט ער, אז ווען ווען א מענטש האט א א מסודר'דיגע ביזנעס, עס איז מסודר, אזויפיל פארדינט ער, אזויפיל מאכט ער, ווי ווי קוקט דאס אויס די פענסטערל דארטן? ער זאגט ער האט זיך געוואונדערט ווייל ער ער לעבט אין די אין די אנדערע זייט, האט ער זיך געוואונדערט, זאגט ער מיר צוויי מעשות פון זיינע צוויי פון ממש ידידים זיינע, איינער וואס פירט א א קלייט א מכולת, פשוט פארקויפט עסן, און ער זאגט אז יעדן דאנערשטאג קומט אריין 75 ארדערס, נו, מען שיקט אריין, הא? הזמנות, יא, ס'הייסט כך וכך, מען דארף עס שיקן א גאנצע אויף שבת קודש, יעדן דאנערשטאג ממוצע, 73, 76, ס'איז דא, ס'איז דא די שכנים, ס'איז דא די אלע וואס זיי וואוינען דארטן, 75, די וואך פאר די באווארפן, די וואך איז געווען 115, קיינמאל נישט געווען. האט עס אים דערציילט, אזוי עפענט זיך א פענסטער, א סוג דבר. זאגט ער מיר יעצט, א נאנטע ידיד מיינס האט יעצט חתונה געמאכט די וואך, איז ער האט ער האט געדארפט חתונה מאכן אין עפעס א, ס'איז דא אין דעם שטאט וואס ער האט חתונה געמאכט איז דא א שיינע, גאר א שיינע זאל, און ס'איז דא א פשוט'ערע זאל. יעצט דער שיינע זאל איז אסאך מער געלט. נו, אז מ'איז מצומצם, איז ער געגאנגען צו די פשוט'ערע זאל. אזוי דארף מען טון. געווער באקומט ער א טעלעפאן פאר די חתונה, איינער וויל מאכן א כנס, און זיי דארפן האבן דעם פשוט'ערן זאל בדווקא, צוליב דעם פלאץ וואו דאס איז, דער מיקום, און זיי זיי ווילן אז ער זאל אוועקנעמען דעם חתונה פון דא, און ער זאל עס בדווקא מאכן אין דעם טייערן זאל. און היות אז ס'גייט קאסטן מער און פאר די טירחה, האט ער אים געגעבן פופצן טויזנט דאלער. פופצן טויזנט דאלער זאלסט עס מאכן אין די טייערע זאל, און ס'איז אים געבליבן, ס'איז געבליבן א גוטע פאר טויזנט דאלער רעשטע פון דעם. ברוך השם גוט, פארוואס? ווייל דו מאכסט חתונה, איך בין דיין טאטע. די קרוב משפחה ברענגט געלט ווייל דו מאכסט חתונה. יעדן טאג, יעדן איינציגסטע טאג איז דא אלע מיי, נעם יעדע דריי מענטשן וועסטו האבן זעקס זיבן מעשות א טאג. יעצט, וואס זאגט די קדושת לוי? פארוואס דארף מען דאנקען אויף די טובות? נישט ווייל ס'איז א כאפ, נישט ווייל מען ווערט אזוי ווי אלעמאל נתרגש פון די לבוש, מען ווערט נתרגש פון די לבוש, פונקט האט יענער געקומען, פונקט איז יענער געגאנגען, און יענער האט גע, די פונקט פון דעם ווערט מען נתרגש. קדושת לוי זאגט איך כאפ נישט פון וואס דו ווערסט נתרגש, וואס איז די פונקט, וואס איז די חילוק? ס'איז נישט דא וואס נתפעל ווערן פון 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 די לבוש, אבער אוודאי זאל מען נתפעל ווערן, וואו זאל מען נתפעל ווערן? זאלסט נתפעל ווערן און נתרגש ווערן, אז דער אייבערשטער, דאס איז אינטערעסאנט, אז דער אייבערשטער האט מיר ליב, איך מאך א, אלע מאכן חתונה, אפשר פאר פערציג יאר צוריק איז געווען א שמחה איינער מאכט חתונה, דער שטעטל האט גערעדט וועגן דעם. ס'איז געווען, דער עולם האט מיטגעהאלטן, יעדע שטאט האט געהאט דארטן דעם איין צוויי זאלן, מ'איז געגאנגען אין בנות, ס'איז דא א חתונה היינט, ס'איז דא א חתונה, היינט ווער אינטערעסירט דאס? כ'מיין מ'טאר נישט זאגן, ברוך השם קיין עין הרע, ברוך השם קיין עין הרע, יעדע נאכט וואס מ'מעג חתונה מאכן, צענדליגע צענדליגע חתונות, מ'ווערט שוין נישט נתרגש, מ'ווערט שוין נישט נתפעל, דער אייבערשטער געדענקט איך מאך חתונה? דער אייבערשטער האט חתונות אלע נאכט, ווי דארטן דער צאנזער רב האט געזאגט צו וואס, יעקב אבינו האט נישט אראפגענומען די שטריימל. אין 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 גושן דארטן, די אייניקלעך וואס ער האט געהאט פון די שישים פון די פון פון די אידן דארטן, ס'איז געווען ברית'ן מיט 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 שבח א גאנצן טאג, די די עלטער זיידעס וואס וואס זיי קומען ברוך השם קיין עין הרע מיט גרויסע משפחות, מ'איז נישט אזוי נתרגז ונתפעל יעדן מאל, מ'דארף אמאל דערמאנען היינט ביינאכט איז דא א חתונה, ס'איז ברוך השם! דער רבונו של עולם געדענקט איך מאך חתונה היינט ביינאכט? דער רבונו של עולם האט מיר ליב אזוי, איך בין זיין איינציג קינד איך מאך חתונה, דא איך וועל דיר אריינגעבן אביסעלע, איך וועל דיר אם ירצה השם געבן פון נאך א פלאץ אויך, אבער יעצט געב איך דיר דא פון די וועג, פון די אנדערע וועג, עס איז אהבה, ס'ליגט דארט, און וואס טוט יענע אהבה? דו ווייסט אויף וואס דו ביסט מחויב זיך צו מתבונן זיין אין די זאכן און דאנקען? ווייל אז נישט גייסטו נכשל ווערן אין גראבע יצר הרע'ס. ס'איז פלאי פלאים, א מענטש איז מחויב צו דאנקען ווייל ער דארף שפירן די אהבה וואס דער אייבערשטער האט אים ליב, ער דארף טאנצן, ער דארף רעדן וועגן דעם ווייל ער דארף עס הערן אויף א דרגה אז ער זאל עס שפירן, און דאס דאס ווערט אפגעקילט, יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, ס'ווערט אפגעקילט אויב מ'איז נישט עוסק אין דאנקען, און וואס ס'פאסירט איז, יא יא אוודאי אוודאי, אבער דו שפירסט עס נישט, דו שפירסט עס נישט, ער לעבט נישט פון דעם. ער לעבט, רבי אביגדור מילער זכרונו לברכה, ער האט געלעבט פון דעם וואס ער האט געדאנקט. מענטשן מיינען, איך ווייס, האט ער געהאט א קערנדל פון א עפעלע, האט ער געהאט אזא, האט ער געהאט א רשימה פון זאכן וואס ער האט געדאנקט, אז זיין, זיין, איך ווייס, אז ער זיצט נישט אין תפיסה, אז זיין נאגל טוט אים נישט וויי, אז איך ווייס וואס דארטן זאכן, זיין ציין טוט אים נישט וויי. ער איז געווען מדושן עונג פון דעם דאנקען, און דאס איז א דאס איז א נייער פינטל וואס מען דארף דערהערן, ס'איז נישט נאר אז מ'איז מכיר טוב פאר דער אייבערשטער, ס'איז פשט אזוי, איך בין יעצט אין א מצב וואס איך בין איינגעטונקען אין עונג, איז אויב אזוי, פארוואס זאל איך בכלל טראכטן בכלל אז ס'זאל מיר אינטערעסירן בכלל אנדערע זאכן, ווען א מענטש, אבער ס'פאדערט אז א מענטש זאל טון, ער דארף גראבן, אזוי סתם אזוי איז דא א יצר, איז דא א געוואלדיגע כיסוי אויף דעם, א מענטש דאנקט ווייל ווייל ער שפירט די אהבה, יעצט אויף די מינוט שפירט ער יענע אהבה. יעצט, מיר ווייסן דאך אז די גמרא זאגט אין מסכת נדרים, מיר האבן עס געהאט, סמך ב', אז תורה לשמה מיינט למוד תורה מאהבה, סוף הכבוד לבוא. די גמרא זאגט אז לשמה הייסט אז א מענטש לערנט תורה כדי אז עס זאל אים ברענגען צו אהבת השם. דער אייבערשטער האט זיך אריינגעלייגט אין די תורה. דער אייבערשטער האט געלייגט א סגולה אין תורה. ס'איז דא א מורא'דיגע סגולה אין תורה. די סגולה איז אז א מענטש וואס לערנט תורה, האט דער רבונו של עולם אים געהייסן לערנען, ער וויל איידעלער ווערן, ער וויל הייליגער ווערן, איז ער וועט שפירן די אהבה וואס דער אייבערשטער האט אים ליב, ער וועט עס שפירן. און דאס הייסט תורה לשמה, ווי די גמרא זאגט, מען לערנט מאהבה, מען לערנט מאהבה, דאס הייסט ער וויל צוקומען צו, ער וויל שפירן יענעם אהבה. און דא איז דא א מורא'דיגע נקודה, מיר זענען דאך צוגעוואוינט שוין פון לאנג, די ירושלמי מיט אלעס, המאור שבה מחזירו למוטב. מיר זענען צוגעוואוינט די גמרא ברענגט עס אין קידושין אין בבלי, א מענטש האט יצר הרע'ס, קום אריין אין בית מדרש, ס'נעמט דיר צו יצר הרע'ס, אין אבן און אין מח, אויב ס'איז אויב ס'איז אזא סארט יצר הרע, א ווארעמע יצר הרע, א קאלטע יצר הרע, די די תורה איז מרחיק חטא פון א מענטש. א איד וואס לערנט תורה ווי ס'דארף צו זיין, וועט ער נישט זינדיגן, ס'וועט אים ברענגען אז ער זינדיגט נישט, דאס איז א אלטע כלל. חזל א גאנצן טאג. נאר וואס, מיר האבן געזען אז אור החיים הקדוש פרשת בחוקותי זאגט, אז אויב א מענטש לערנט תורה שלא לשמה וועט עס נישט ארבעטן. א מענטש וואס לערנט תורה לשמה וועט עס יא ארבעטן. ווען מען לערנט די סוגיא פון קיימו וקיבלו באהבה, די היינטיגע סוגיא קומט אויס א פשוט'ע זאך. דו ווייסט ווי אזוי ס'ארבעט אויב מען וויל עס טעכניש מסביר זיין? פארוואס ווען א מענטש לערנט תורה לשמה וועט ער נישט האבן קיין יצר הרע'ס? מיר קענען זאגן אויף אסאך אופנים, די פייער פון די תורה, די הייליגקייט פון די תורה, די נפש הבהמית ווערט אפגעשוואכט, ס'איז דא אסאך שפראכן וואס מען קען נוצן, אבער לענינינו איז דא א גרינגע שפראך, ווייל דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין די תורה זיך אליינס, אז ס'ווערט נתגלה די אהבה פון די רבונו של עולם צו דער איד ווען ער זיצט און לערנט, כפשוטו, ער הארעוועט אין לערנען ווען ס'איז אים שווער, ער שפירט זיין נאנטקייט צו די רבונו של עולם. אפילו זאלסט נישט פארשטיין ווי אזוי, אבער אזוי די מציאות. ס'איז נישט אזוי שווער צו פארשטיין, ווייל דער אייבערשטער האט זיך אליין אריינגעלייגט, האט זיך מצמצם געווען אין די תורה. און ווען דו ביסט ווייט פון דער אייבערשטער שפירסטו נישט זיין אהבה, ווען דו ביסט נאנט צו דער אייבערשטער וועסטו שפירן יענעם אהבה, ווייל יענע אהבה איז מציאות'דיג. יענע אהבה איז דא אין דעם נפש פון דעם מענטשן, אין די נשמה איז דאס דא, אין די רבונו של עולם איז דאס דא, נאר וואס, מען דארף עס מגלה זיין. ברגע דו ביסט מגלה, נעמסט אראפ כיסויים, אוודאי וועסטו שפירן יענעם אהבה, ווייל כמים הפנים אל פנים, ס'איז דארטן דא, דו דארפסט עס נישט בויען. איז. לערן זיין תורה, אינטערעסיר זיך וואס דער רבונו של עולם וויל, לערן על מנת צו טאקע זיך מדבק זיין דאס הייסט אז דו זאלסט עס מקיים זיין, וועסטו שפירן יענעם אהבה. יעצט איז שוין, יעצט איז שוין אלף בית, אז וואס גייט געשען כתוצאה מזה גייט זיין, אז דו גייסט נישט, ס'גייט נישט ציען דעם מענטש. מענטשן, אדער אסאך ווייניגער, צוביסלעך צוביסלעך וועט אראפגיין אזויפיל פראבלעמען זיינע, פארוואס? ווייל ווען, האבן מיר גערעדט אנהייב שיעור, ווייל ווען א מענטש שפירט יענע אהבה, איז די מציאות וואס ס'ברענגט איז, אז ס'איז קיימו וקיבלו, איך האב די כוחות פאר דעם, איך דארף נישט קיין שום אנדערע זאך. לאמיר זאגן אזוי, א מענטש וואס האט געמאכט הכנסת אורחים האט אוועקגעגעבן זיין בעט. פרעגט מען אים, אבער וואו גייסטו זיך אפרוען? איך פארשטיי נישט, האסט אוועקגעגעבן דיין בעט. זאגט ער, נע, איך קען דא אויף דער ערד, איך דארף נישט מער ווי אפאר באלאטעס. דו ביסט זיכער אז דו קענסט? יא, איך זאג דיר איך קען. ס'ווענדט זיך, אויב וויל ער אוועקגעבן זיין בעט, ס'איז אים די גרעסטע כבוד אין די וועלט אוועקצוגעבן זיין בעט, און ער איז אויס אויסער זיך פון התרגשות, אזא סארט מענטש טאקע, איך זאג דיר איך קען, קוק מיר אן, איך זאג דיר, איך דארף עס נישט, איך קענסט עס האבן, קענסט נוצן מיין דירה, איך דארף עס נישט. אבער ווען א מענטש וויל נישט, דעמאלטס דארף איך עס טאקע יא. דעמאלטס זיין גוף שפירט טאקע, איך ווייס איך קען, דעמאלטס טאקע דארף ער עס. ווען א מענטש האט אהבה, איז דעמאלטס, ער דארף עס טאקע נישט, איך זאג דיר צו איך דארף עס נישט. ווען א מענטש האט נישט די אהבה, איך וועל זען, איך דארף פרעגן אין שטוב, איך בין נישט זיכער. דאס איז די, דאס איז וואס ס'ווערט צו די מענטש, שטייט אין קדושת לוי, דא בהרחבה גדולה אויף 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 קריאת המגילה, אז וויפיל תורה לשמה קען ברענגען פאר דער מענטשן אז ער זאל באקומען די הרגש, ער זאל נתמלא ווערן אהבה, קריאת המגילה טוט דאס שטערקער. אזוי האט די קדושת לוי מחדש געווען, ער זאגט אזוי, אין אנדערע קריאת התורה, אין ווען מען לערנט תורה סתם אזוי, איז דעמאלטס וועט עס נישט מצליח זיין אזוי שטארק אויף די מענטשן. ער זאגט, לכן אחר קריאת המגילה, מקבלין ישראל עליהם עול תורה ומצוות מאהבה, יעדן מאל נאכן לערנען די מגילה ווערט נתעורר ביי די מענטשן, איך וויל יא, איך וויל יא, איך וויל, ער איז מקבל באהבה, ולא כן בקריאת שאר התורה על ידי התורה שניתנה מהר סיני, דארטן איז דאס נישט מצליח אזוי שטארק. זאגט די קדושת לוי פארוואס? איז ער זאגט דאס מיט זיין נוסח, און נאך צדיקים זענען דאס מסביר, די קדושת לוי איז מסביר דער נקודה, ווייל ס'איז די זעלבע פראבלעם, נישט פראבלעם, אבער פשט איז ס'איז די זעלבע צוויי דרגות וואס איז געווען דעמאלטס איז ווייטער דא ביי די מענטשן, דאס הייסט, ס'איז געווען קבלת התורה ביי בארג סיני, ס'איז געווען קבלת התורה בזמנו של אחשורוש, קבלת התורה ביי בארג סיני האט נישט ארויסגעברענגט דער נקודה ביי דעם נשמה אזוי שטארק אזוי ווי עס איז געשען ביי אחשורוש, אזוי שטייט אין די גמרא. וואס זאגט די קדושת לוי? די זעלבע זאך שפילט זיך שפילט זיך אפ א גאנצע צייט, קריאת התורה וועט מאכן איין דרגה, קריאת המגילה וועט מאכן די העכערע דרגה, דאס הייסט די טיפערע דרגה ביי די מענטשן, די זעלבע זאך, אזוי ווי עס איז געווען דארטן, די כח פון קריאת התורה איז ממשיך און די כח פון די מעשה פון אחשורוש איז ממשיך. אבער ער ברענגט עס ארויס אז די נקודת הדברים איז, וויבאלד אז ווען שפירט א מענטש, מען מוז אביסל מוסיף אין הסבר, אבער עס איז זען אינעווייניג ווער עס קוקט אינעווייניג, ווען שפירט א מענטש די אהבה מער אז מען מיינט אים? ווען מען האט גערעדט זיין שפראך, ווען מען האט גערעדט צו אים, ווען מען האט אים געקוקט אין די אויגן, און און זיין שיג ושיח, דעמאלטס שפירט א מענטש אהבה מורא'דיג, אבער ווען א מענטש שפירט אז ס'איז דא עפעס א זאך וואס איז העכער פון אים, א העכערע זאך, איז ס'איז נישט מצליח צו ארבעטן אויף דעם נפש הבהמית אז עס זאל עס מרגיש זיין גענוג שטארק, דאס הייסט, די נשמה ווייסט א גאנצע צייט פון אהבה, א מקרא מגילה מיינט דאך מען זאל מגלה זיין די אהבה, ווי די צדיקים זאגן, ס'זאל נתגלה ווערן, דער קב הישר ברענגט דאס, יא, מגלה זיין דעם הסתר אין אלע ספרים, איז קומט אויס אזוי, דא דארף, פריער האט מען געזאגט מען דארף עס שפירן, שפירן מיינט מען די גוף דארף עס שפירן, ס'דארף קענען אריבערגיין דעם לבוש, די נשמה ווייסט דאס, שפירן אהבה מיינט אז ס'זאל אריבערגיין דעם לבוש, דארף מען רעדן גופניות'דיג, ווייל אז דו רעדסט נישט צו א מענטשן גופניות'דיג, איז דעמאלטס פארשטייט ער נישט, ער דערהערט נישט יענעם אהבה אז דו האסט אים ליב, ער דערהערט דאס נישט, מען קען נישט, ס'איז א, ס'איז א טיפע זאך און ס'איז א איידעלע זאך. מען קען נישט, סיי ביי אלע עניינים פון אהבה וואס איז דא, מען קען עס אליין און מען דארף עס אליין, די משלים קען מען נישט אלץ זאגן, ביי אלע עניינים פון אהבה וואס איז דא, לאמיר זאגן א מענטש וועט גיין און ער וועט מאכן א חשבון, ער וועט ברענגען א לוח, ער וועט אהיים ברענגען א לוח אין שטוב, ברענגען א לוח, און וועלן מסביר זיין פאר מענטשן אז אז ס'איז דא א מורא'דיגע אהבה, א מורא'דיגע אהבה, און ער וועט מאכן א חשבון, ער וועט זאגן אזוי, זעסט קום לאמיר דיר מסביר זיין, ווען ס'קומט אן צו 134, דאס איז פשט איז אהבה, קום, איז פיר מיט דריי, מיט דריי איז ניין, יא ריכטיג, האלט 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 קאפ, מיט אהין מיט אהין, און ס'איז גימטריא אהין, איז אויב אזוי קומט אויס, אויב אזוי קומט אויס. אז ער האט ליב דעם קינד, ער האט ליב, אויב אזוי קומט אויס ס'איז דא אהבה. וואס, איך מיין, דו האסט עפעס אנדערש צו פארקויפן? איי, וואס הייסט, איך האב דאך עס גע'חשבונ'ט, איך האב א קל וחומר, איך האב א קל וחומר, מה דאך, דאס איז גוט, אבער דו רעדסט נישט דעם שפראך, אז ס'דארף, ס'דארף קענען דורכגיין, ס'דארף קענען, מען דארף קענען שפירן דער זאך. דארף עס קענען שפירן, און דאס איז א תורה, ס'איז א הייליגקייט, ס'איז א, דאס איז די מהות, און דאס איז א טעות וואס אסאך מענטשן מאכן מיט תלמידים און מיט קינדער, ס'איז א טעות וואס אסאך מענטשן מאכן, זיי זאגן יא אוודאי שטייט אז ס'דארף זיין א געוואלדיגע שייכות מיט א געוואלדיגע קשר, ער קויפט אים זאכן, איך ווייס וואס דארטן, פארוואס זאל ער טראכטן, ניין איך שריי אים נישט אן, יא, אבער אין די תורה זעט מען אז ס'גייט אנדערש. אין תורה זעט מען, וישק יעקב, קוק, קוק אריין אין די תורה. ס'איז דא, מ'גייט נישט יעצט אריין אין די דקות'ן, דאס, מ'וויל ארויסברענגען די נקודה. די נקודה איז, ווען דו זאגסט קיינעם נישט ארויס, רחל בתך הקטנה, האסט קיינמאל נישט ארויסגעזאגט פאר א קינד אז זאלסט וויסן, איך האב דיר מורא'דיג ליב. דו קענסט, א מענטש, א מענטש זאל מאכן, דער קען עס נישט ארויסזאגן. איז די פשט, זאלסט פארשטיין אז דער. עיכוב וואס לאזט דיר עס נישט זאגן, זעסט אז דו האסט א עיכוב? אה, די עיכוב איז דא אויף ביידע זייטן. דארפסט נאר פארשטיין, אז דו וועסט ברעכן יענעם עיכוב, וועסטו אויפטון א נייע זאך, והא ראיה דו זעסט אז ס'איז דיר שווער. ס'איז, דאס הייסט אזוי, ס'ברענגט א נייער זאך, ס'קומט ארויס מן הכח אל הפועל. ס'איז אזוי מן הכח, ס'דארף זיין אויף די גופניות'דיגע אופן. זאגט אויף דעם די קדושת לוי. קבלת התורה וואס איז געווען ביי בארג סיני, די קדושת לוי זאגט די ווערטער, ס'איז דא אויך געזען אין חכמה ומוסר ברענגט ער דארטן, אן וויסענדיג אז די קדושת לוי זאגט דאס, ברענגט ער דארטן די גאנצע זאך אויף די גמרא דארטן אויף קבלת התורה בגיגית מער בהרחבה, אבער די קדושת לוי זאגט ווארט פאר ווארט, ס'איז דא עולמות עליונות און עולמות התחתונים, ס'האט זיך געעפנט די עולמות דארטן, והייתם לי סגולה מכל העמים, סגולה, ס'איז א העכערע זאך, ס'איז העכער ווי אלעס, ווילאנג ס'איז געווען העכער ווי אלעס, האט עס סוף כל סוף געווען א העכערע זאך, איז אידן האבן טאקע געזאגט נעשה ונשמע, טאקע געזאגט נעשה ונשמע, אידן האבן טאקע פארשטאנען און מיטגעגאנגען, ס'איז געווען פריו קודם לעליו, ס'איז געווען אמת, אבער דער נפש הבהמית דארף עס הערן אויף זיין שפראך אויך, און דעמאלטס האט עס א כח אז ס'זאל ארבעטן אויף דעם נפש הבהמית. ער מוז עס הערן אויף זיין שפראך. דאס האט פאסירט דעמאלטס ביי אחשורוש מיט דעם, זיי זענען איז מען זיי געגאנגען הרג'נען, זיי זענען זיי זענען די מעשה איז מיט זיי נישט מיט די הימל, נישט די פשט איז אז ס'איז דא א בחינה פון שעטנז, ס'איז דא א בחינה אז ביי שלש סעודות עפענט זיך אויף רעוא דרעוין, ס'איז נישט קיין בחינות, דיר גייט מען הרג'נען. ער מיט די ווייב זיינע, מיט זיינע קינדער, און דער, דו זעסט המן דא, דא, ער, ער מיט אחשורוש איז זייער לעבעדיג, און זיי האבן תשובה געטון, און ס'האט זיך נתהפך געווארן, און דאס איז די קדושת לוי פרובירט ארויסברענגען אז דאס אלעס ליגט אין די ווערטער פון לבוש פון פון אז דער נס איז בתוך הטבע, זיי האבן געקענט אנכאפן די אהבה אז די טבע ארבעט פאר זיי, אזוי ווי די קדושת לוי זאגט אין בשלח, אז די פשט איז זיי האבן דערהערט א נייע דרגה אין אהבת הקדוש ברוך הוא לעמו. זיי האבן עס געשפירט, נישט דערהערט, מער ווי דערהערט, זיי האבן עס געשפירט. דאס דאס ברענגט ביי א מענטשן אז ס'גיט אים אנדערע כח, דער נפש הבהמית איז אויך מסכים. די מלאך רע על כרחך יענה אמן. ס'איז ממש אזוי ווי מ'זאגט דארטן, ווען א מענטש קומט אהיים שבת, און די שולחן איז נישט ערוך, און מיטתו איז נישט מוצעת, און ס'איז שמוציג מיט זאכן, זאגט ער, זאגט ער אזוי, ער קומט אהיים אין שטוב, און ס'איז השם ירחם ווי די שטוב קוקט אויס פרייטאג צונאכטס, מ'איז נישט געווען דא פרייטאג, קיינער האט נישט געדענקט די לעצטע מינוט, שטייט נישט אז דעמאלס איז א מלאך רע על כרחך יענה אמן, וועט א מענטש זאגן, יא אבער דו ווייסט וויפיל איך קאך אריין די פנימיות פון שבת? וואס שבת איז די שטוב מיט די טיש מיט די טישטעך, שבת איז עפעס העכערס. דו ביסט גערעכט מיט דעם רעיון, אבער דער מלאך רע איז בעל כרחו וועט נישט ענטפערן אמן. דער נפש הבהמית וועט נישט מיטארבעטן מיט דיר, און דער שבת וועט נישט מצליח זיין אז ס'זאל דיר ברענגען אהבה. דער אייבערשטער זאגט אונז היטן שבת כדי אז מען זאל ניצול ווערן פון פון חבלי חבלי משיח וואס איז דאס איז די תאוות אזעלכע סארטן זאכן. דער אייבערשטער זאגט אונז היטן שבת אז ס'זאל אריינגיין אין די נשמה, אריינגיין אין די נשמה דארפסטו עס טון, אריינגיין. מיט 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 צוגרייטן פיש, מיט צוגרייטן א טיש, מיט צוגרייטן א ריינע שטוב, דו מוזט עס טון ביזן סוף, אוודאי מיט די פנימיות, וואס דען? אבער פשט איז דו מוזט אויך, דעמאלס איז מלאך רע בעל כרחו יענה, ער ער ארבעט אויך מיט מיט דיר, אבער אויב נישט, וועט ער נישט מיטארבעטן מיט דיר. די שבת איז דאך אהבה, דער אייבערשטער האט געבעטן אידן, איך גיב אייך מצוות, איך בין אייך מצווה אויף אהבה, דעם רעיון איז אז איר זאלט פארשטיין אז דאס וועט אייך מציל זיין פון אלע נישט גוטע זאכן, ווייל ס'וועט נישט זיין נוגע די אלע נישט גוטע זאכן, דאס קען א מענטש באקומען, ס'ווערט א ספעציעלע התדככות פאר די מענטשן נאך די קריאת המגילה, אזוי זאגט די קדושת לוי, זאל מען טאקע זוכה זיין, רבי חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.